Ini gue beli di Apotika 24, harganya nggak tahu berapa, tapi kalau menurut HET sih 10.000. Iya, di sini nggak ada ininya, nggak ada apa, nggak ada struknya nih. Oh iya bener, gimana tadi mbak ada 4 baru gue nanya struknya, udah bilang udah aja, jangan ini lagi. Padahal yang gue maksud adalah struknya, karena gue mau tahu harganya berapa. Cuman pokoknya total 25.700. Oke, kita lihat ini dulu. Motornya plastik ya dia. Ini sih dibilangnya jamu ya, bukan obat, jadi makanya lambangnya jamu. Berarti herbal ya harusnya. Ya udah,